Kuuma Embe ni baiyikite mawatho ya meru ya miraa bakiuga yakaguna arimi na biashara na kinya kwebelia makartel. Ni bameneretie baria bakureana na mawatho ya bakiuga ka bakwiguna bongwa na ati baeta na mbere kwijika ngavana wa Meru Mutuma Ntwethingia. Duncan Mwathi niwe wina rwono ruu. Ayuthi kuuma mwiri o wa Igembe bebumiritie na gutariria sheria iria kaunti ya Meru yaretire ya kimera kia miraa ni ya kureta mabandiriko ndani ya kimera giki, na ti kuingata mubiashara no uriku, ni kureta kuganania kiri murimi na mubiashara ukeigua na kona kanyamu ke muthigi. Makatelo ibetire kotini kenda irungamua, nontu ibo baturaga kubenefit na kuinyiria arimi rionthe. Utio ikueliminate muntu kinya uriku. Kiria witia ki compliance, urethira wi Musumari, urethira wi Mwembe, urethira wi Mjaluo. Ukikwoleria uti murimi o miraa since 2013, omba kwithira kuua thaa ii na benefitite na miraa. Na since Mutuma nakureta bill iria ikomba kwithira ikiunganisha, iria ikomba kwithira ikireta benefit ki murimi, mwendia na inya atui. Bameneretie anasiasa baria bakwonekana batakugwata mbaru mawatho mama, bakiuga ibari inya itini binene, lakini guti mabandiriko bareta kiri kimera giki kia miraa. Munya na Linturi, inkuburomba sana na itio kinene, ibureki ikurwa na bill iria Mutuma Ntwethingia uria ngavana wetu arombire kwithira akireta, iria irombire kwithira ikilukua, bill ya miraa. Bill ii ikomba kwithira itetheria antu betu, na bill iria Mutuma akureta ni kenda tumba kwithira twi cut off makartel baria bumbite kwithira bakiretwa kiri biashara cietu cia miraa. Ibakilukirite ona uti akubio twona, riria batonyere na haraka bekire miraa katero bunene, kwatwika kinya ndege ciongwa cii taxi site ya uria miraa ya taxi wa au mberene, nabo bai kanyene kau. Indi thaa ii turi beera batwi bakaringa itoka, au Mutuma Ntwethingia ari kanya kau bai nako, bamwe kanya. Na mugambo umwe ibaugite bakagwata mbaru ngavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma, na nenderee kuthetera murimi wa miraa, nontu miraa ni orong'o ya Mumiru. Antu baa bakuuja bakithugacia Mutuma bai mwaka ntaka, Mutuma iita riria araerwa kanya ko serve as the governor of Meru County, rukoro rwa kweria, mantu ya kweria kurekebisha, iria antu baa batiite babwithie nyumbene ya Meru County. Nkugwata mbaru uu ngavana wetu Mutuma Ntwethingia akuthetera miraa, ontu bwa bill iria aragwatanira na MCA areta, bill ikaumba utethia aciari betu. Rua Mutuma Ntwethingia ni two term. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Igembe, mbitagwa Duncan Mwathi.